Аялдарың ак, рухың ныклы булһын, гомер йомгактарың үтерлек, хыялдарың булһын ак каяга, төштәреңдә алып менерлек. Каршыларына тыртаңдар булып, киләсәгең яйып кусагын, үдеңдән һуң калһын кешеләргә, уталырга кайнар усагын. Каршыларына тыртаңдар булып, киләсәгең яйып кусагын, үдеңдән һуң калһын кешеләргә, уталырга кайнар усагын. Балаларың кош-суктарың менән яшәешең нурдай балкын, ялынырлык усак итеп хакыла, быткып янган өмет саттын. Яйың ямлы ядың назлы булһын, ак кыштарың карлы буранлы, киләсәккә ышанысың булһын, одын булһын юлдың узганы. Яйың ямлы ядың назлы булһын, ак кыштарың карлы буранлы, киләсәккә ышанысың булһын, одын булһын юлдың узганы. Гомердәрең мизгелдәрдән торын, үткәндәрең булһын яраулы, устарында йылытыусы булһын, сәстәреңә яткан кырауды. Йөрәгеңдә яшәр серең булһын, максаттарга канат куеусы, янәшәңдә һөйгән ярең булһын,